tai zinaro umatha kubagira kubanga pretend inema zafika nthawi imene nawenso umaroba kuti yayi maizi ndiyeza unjeza ndi akuluakulu pali kakhulu apa kabungwe kochita kuti mbadwa zokhudzidwa kabungwe kandithu kamaoneka zoti actually nthawi zonse kamangobagira MCP komabe lero ndithu kabwera after katatopaso makamaka ndi zochitika zitopotopo za sugar tingopanga summarize mchichewa kani ndonena kunena kuti pakati pa process paona kuti Malawi akututsa munyengo yowawa kwambiri maka kumbali ya sugar kusowa kwake. Sugar ndi chinthu chofunika kwambiri kumoyo wa Malawi, si chinthu chongokhala kuti situation yathu imene tili tingoyiganizira ngati kuza chuma, komanso ndi commodity imene imapezeka kunena kuti imathandiza kwambiri mu nyumba kapena kuti imathandiza mbadwa zika za dziko mu zinthu zosiyanasiyana. Udindo wa makampani amene amatipangira commodity imene ngati Illovo, Salima Sugar ndi anzathu amene amapanga nkhani za mtengatenga ndi ndokoma kutenga katunduyu kuchotsa ku factory kumupititsa kuti akapezeke kwathu. Komanso Illovo ndi Salima Sugar ndi makampani akuluakulu amene akutipangira katundu amene. Illovo ndi kampani imene tingatenda kuti imene ili ndi mbali yayikulu yoonetsetsa kuti katunduyu akupangidwa m'dziko muno, maka poganizira kuti ndi kampani imene inabwera kalekale komani ya Malawi imene inabwera kunena kuti mu nthawi imene product kapena Salima amene pamene Illovo ikupezeka kuti mwina ikuvutika, Salima Sugar inabwera kuti idzikonza mavuto amene ajayi idzipanga ngati kubwera kudzapanga filuka imene Illovo akulephera kuipanga filu kuti katunduyu akwanitse kufikira Amalawi onse. Anzathunso amene amatenga katunduyu amapanga transport tenga kuchotsa ku factory kupititsa nawonso ali ndi ntchito yofunika kwambiri imene amagwira yoonetsetsa kunena kuti katunduyu afike kwa Malawi anthu adzimugula, chifukwa katunduyuyu si just katundu ya tingatenda kuti is a political commodity atingatifereleza chifukwa anthu ena ndithu amadwala kapanda kumwati ndunamaka so ngati tukukamba nkhani ya tinde tukukamba nkhani ya sugar. So kupezeka kwa commodity imeneyi tisaitenge mwa kuipsa ndi commodity yofunika kwambiri andi kutsogolo kumene ndikupitako ngati ndale zimene zilili kuti mchaka chachisankho mungathe kuona kunena kuti chances are very high kuti ngakhale the opponent akhoza kugwiritsa ntchito chida chimenechi kuti ndale zisokonekere kuti wina aoneke kuti akulephera. Directive ya imene anapereka kapena kuti tingati kuti kodi directive kunjijawa chobwenzengaliyani chomveka bwino chitsogozo chimene apereka nduna azamalona ndithu ndi chiganizo chabwino cha nzeru poganizira ndi mmene commodity ikupangidwira ndale koma pongounikira chabe ponena kuti tikadakonda kunena kuti mwina pakadagwiritsidwa ntchito njira ina yabwino kusiyana ndi kuwapanga bani mavenda kuti mavenda asapezeke kuti akugulitsa commodity, chifukwa mavenda awa ndi amene amakhala ngati bridge kapena kuti mlango wotenga katundu amene kuti adzikapezeka kumidzi. Ndete kangodula mwendo wa mavenda kuti
ndekuti tadula mwendo wa anthu kumudzi amene amadalira product imeneyi kupangira zinthu zambiri ngati tii timabizinesi kumene timatilumu kupikira zinthu mbuwa ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zimathandiza koma midziko ndiye zimenezi zikhoza kupezeka kunena kuti malo moti tikonze vutoli lakukwera kwa katundu ndi kusowa tiwonjezera chifukwa ndiye kuti Amalawi ngati ira kugwanga kutoka on the way kutoka kutamani unenu akanyamuke kudzapeza sugar ku Shoprite ndiye kuti sibe kwathandiza chifukwa ngati tidule mavenda ndiye kuti tikwauza akugwanga anachimiza undeni akwere basi adzafike pamwanza bomba akwere basi adzafika ku Blantyre akwere ku Shoprite kudabe kule shuga pamene shuga yo tikunena pano olede alijama 3000 ngati 280 ngati tikanena za salima shuga 2900 tikanena za salima shuga so ababa bafunika kuti unduna wa zamalonda utawunikirapo tikudziwa kuti zimakhetsa mtima nthawi ngati inoyo kuti boma likuyesa kuchita ichi ndi ichi tuone ku make sure kuti Amalawi akupeza zinthu moyenera mu nthawi yake ena akakubwera kudzapanga support pano za support izi tisazitengere kuti ndi ndale mudziwe kunena kuti business ya distribution ya sugar is politically motivated ma business ya distribution ya sugar amapatsana na ndale every boma likabwera limapeleka business imene ifokhamere kuli mkuonene patitu kuti mafuta zotuka amapezeka kuti akupatsana ndale kumapanga distribute pali nditu ma prominent politicians amene anachita kunifanya kuti amapanga distribute sugar so anthu amene aganero sisi kuyenda mwina anali wasapota boma linalicho ora sapota boma lomwene because mundale nthawi mbiri adani yako amakhala zako ngati bado ine adani angenda baraka akome awa ndi adani anga amene sindale ngati ndi amene ndi maopa ndi chifukwa sinditokutaka joka pano za ina wakati jana sepi ndiye tikoza mama anandana amene ali patali osadziwa kuti mwina mavuto ambiri wakuchoka ndani kwati wongo so nkhani imene ndikunena panyoni na kuti ya shuka chifukwa business imene imapangidwa ndandale ambisiwasa amene ali ma distributor lero amene akusangalala ndi mmene boma ali limene likulamula ali ndikutheka kunena kuti pali ma distributors ena amene sali mpoma momo amene sakugulizana ndazi zawo ena ndiye akufuna kupanga zinthu zomafinya kuti wina wakaoneke kuti akutani akulephere so chances onena kuti pakhoza kukhala sabotage are very high in that context sindikunena kuti alipo it's just assumptions ngati mmene aliyense akaganizira akape the right wasio mwezire so yukufunika nditu political approach kuti nkhani ya distribution ya sugar ndiye mapropose yathu anelonena kuti a Ministry of Trade atawaitana amene amapanga sugar ndiye tikunena kuti tikunena za ayofo ndi asalima awaitana ma distributors around the table apange map the way forward akola kube commodity in the kulingana ndi malamulo a export you cannot export a product musadapange satisfy the local market first if you're in production you make sure kunena kuti you satisfy the local market before you think of exporting. Sitting on Mafutika was so sugar somewhere something is wrong. Never distributor in the sabotaging, I would never sugar maybe in Samozambi. We will tell Zimba. We will tell Ayahudi. Zimedas also of Funika would be Ununa was a lot of Credo pants and no sale. We go to Apollo, we don't have a to go. Take the watch. Komanso mafunika kunena kuti boma likonza kwambiri ndondomeko ya mitengo ndi distribution akhale in charge kapena kuti finger in charge kuti
akhale pamwamba pa chinthu in control chifukwa mitengo imene kubwera papa very exorbitant chifukwa chino chimene chikupangitsa kuti mitengo idzikwera the hegemonic system imene ikugwiritsa ntchito Europe as a so high producer of tube in this country. There is a hegemony. Akupanga control chinachili don't because in the company only na kwenda. Ndiki foja chimenecho zikupeza kakunena kuti ngakhale timati monopoly akupanga monopolize in the market. Anthu ambiri anosolowera ngati mmene nazolowera ne air. Ine kuti ndigwiritse ntchito DNA ndinofunika kwambiri. Sikuti siyabwino ya. Ndiye koma nasolowera chani air. It means air inapanga monopolize my thinking ya mmene ndingagwiritse ntchito chani ama services ya. Ni chimodzi shuga wakhala presefe na badwa tikumuona kunani sukoma kapa nake nditi ndio mwe. Ayo fama zio kuti waja alimidima wanthu ambiri. So amapezeka that advantage. Ndikumapeza katundu amene akuzokuona kuti afuna asafuna anthu shuga amene anazolowera ndwathu. And zimene zizikomanso kumene kuti likhale pansi liwonetsetse. And that also fair and competition and fair whatever. Now also akamera kugona kumene kudziko linosakulithandiza. Sindi kudziwa kuti kodi olika bungwe limeneli analika ntolika lithandize dziko kapena kuti it was just a way of creating employment. Chifukwa bungwe limene sili kuthandiza, we have to be very clear. Katundu wakukwera daily chine chilichonse anthu akumalimbana ndi president. Pamene economy imene ikugwiritsa ntchito panopo ndi capital economy. Capital economy yetu boma sikhala ndi control ya production ma resources ndi kukwera kapena kutsika kwa katundu. Ntchito ya boma inawa economy ndi kungopereka malamulo otapangire level few ya anthu ogulitsa katundu ndi opanga katundu. Control ya market, production ndi ma resources. Amakhala manja mama producers, ma business people, private sector. Ndiye chifukwa kuti palibe civic education yokwanira pakati pa dziko pakati pa boma ndi nzika zace. Katundu akadula amathamangira kuti wana chakwera. Pamene achakwera alibe control yokauza ilopo kuti mutsitsani mkati kumtengo. Chifukwa kumene akatenga raw materials ailopo achakwera sakudziwa. Tidakhala kuti mina tili ndi mu socialism economy kapena communism economy, yes, poor. Chifukwa in that setup of economy, it is the government that has the control of production, the resources and the pricing as well. Chifukwa ntchito ya that type of setup ndio nena kuti amagwira ntchito as timatijani kodi social timatijani CSR timatijani corporate social responsibility. Boma limenelo limagwiritsa ntchito this philosophy ya corporate social responsibility kubwezeretsa kwa malawi. So amakandi control yopanga control ma pricing production. So ile ndapira tikamagwira ntchito tikamazipanga heavily misongo muboma limenelo osadili pia limene kudera socialism and community amatipanga kuti hauna kwambiri ndi misongo tolera kuti tikalipira misongo ija boma lizikwanitsa kupeleka sukulu za ulere kwa Malawi, lizipeleka kupeleka mankhwala ulere kwa Malawi, lizikwanitsa kupeleka accommodation madzi magetsi kwa Malawi za ulere. Pamene in this setup ya economy imene dziko lino likuyendera kumene kwako kulibe this control ma profits amene amatuluka kuzimene ma business amapanga amakhala iwowo anawo antchito awo na chibale awo sizigwirizana ndipo. So it is like the survival of the fittest. That is the type of economy we are working on. Kumbalia distribution in the warehousing. Kunena kuti atenge katundu ku factory. Akapite direct ku shop. The idea kuzokhala bwino. Komanso leni zotsanitsa zacho.
So tikadapanga propose kuti chifukwa mutati muone kuti anthu aja akamatenga sugar nkukamusiya mu warehouse munthawi imene irovo ndi Salima sugar ikuvutika kuti ipange produce sugar kucha mokwanira amakhala kuti ayikale machani ma warehouse akauja ndi madistributors aja ndiye munthawi imeneyi madistributors aja amakwanitsa to make sure kuti the product is available pasipo ndiye kumanene kunena kuti zikachoke ku factory nkupita straight ku shop zikakha ndiye kuti January, February, March ndiye kuti dziko mumuteka kuti sugar mulibali mulibire that's another case ndiye ndiona ngati kuti mfundo iyi ikwenenso kuti nayonso iganiziridwe akhale pansi administre ndi mafactories ndi madistributor kuti aone kuti izizi azilongosola bwanji kuonetsetsa kunena kuti monga mwa munthu wa ujeni yathu tikunena kuti call for a balanced and inclusive solutions akhale pansi kunena kuti apeze njira yoyenera imene ingapangitsa kunena kuti nawo madistributor adzigwira ntchito mosanyinyirika awa wopanga sugar adzigwira ntchito mosanyinyirika nafe amalawi wogula tidzigula katundu uja mosadani mosanyinyirika katunduyu asasowe pa market mujijewa ndilero ngakhale ndiona ngati kuti sikuoneka songetesa manene ziko makwambiri mwina pakutuluka kwa mawu ena akuzayamba kugona akuti kodi mutu wasonkhano sindeleneni tikuima pasi ndemonga afotokozera kuti mutu wake ndionena kuti tikuyang'anira kuti papezeke njira za umodzi pofuna kuthana ndi kuto pempho limene tabwera nalo ngati mbadwa zokhudzidwa m'mawu kwa chipsinjo chimene chilipo chakusowa kwa shuga ndilonena kuti tamva mmene aunduna anafotokozera kwa atolankhani masiku awiri apitawo tinaliponso mmene asalima shuga komanso airovo amafotokozera onse aja amafotokoza ma technical part anali ndi ma technical definitions based on the field imene wakuyimira anduna ngati political premier ku trade anafotokozapo nkhani zawo zina ndi zimene anafotokozapo kuti ngati sabotage and the right koma tsopano titatha kufotokoza zonse zija ngati dziko titani pamenepo pamene ife tinabwera kuti tipereke maganizo afotokoza anzanga kunena kuti anafotokoza kumene kuja kuti akukhazikitsa njira mwachitsanzo zoona kuti shuga azingochoka ku factory ku Irovo sugar akafikiretu ku shopu ku madisi kapena kwa nkada asamaime warehouse kapena chani zimene ndifunda zimene anafotokoza ndaife ngati mbadwa tikubwera tikuna kuti kodi sugar akachoka factory kukafikira ku shopu kwa nkada kumene kuja akukagulisidwa pa factory price wholesale price kapena retail price ni mechanism yake ikhala bwanji ndeni kamaina kuti tikufuna inclusive solutions tisakale ndi zinthu zongolingalira kapena kuti popeza tapanikizika ndiye tikhale ndi ma decisions amene angaoneke kuti they are not implementable panalinso njira ina amaina kuti shugayo azigulisidwa ndi anthu okhaokha amene ali ndi ma license pakhale license yake chiphaso chake cha shuga chokhala ngati chakulotira administrative idea yabwino administrative policy yabwino koma timanena kuti ngakhale malayi mwatumo muno mukapita ku midzi kuja mashopu amene ali kumene kuja are not even registered ndi registerable businesses koma anthu akupindula kumene kuja ndiye zimene anafotokoza kupereka chitsanzo kuti sitinganene kuti ma license traders okhaokha ngati achipiku plus sugar ngochoka direct factory adzalowe mu Shoprite ndiye kuti nofuna kugula pakete azikhala kuti akuchokera kwa Simpasi kudzafika ku Shoprite transport iso kupita nkubwera ndiye tikwana mapakete awiri ndiye timati tatiyeni ngati dziko tikhale basi tione kuti tizotheka ndi ziti chinanso chimene chidandaula nchona kuti tamva mbali ya ma sugar producers Irovo asalima sugar tamvanso mbali ya anduna Ministry of Trade
koma kodi nanga ma distributor ali kuti ndeti maana kuti palibepo solution imene ithandize kutesa mafuta a sugar ngati tidasiya ma transporters ndi ma distributors mbuyo. There are important ingredients in this equation. Kuwasiya ma distributors osaomba mbali yawo sizingathandize kutesa mafuta a sugar. Ndeti kupempha pamene anena kuti inclusive mechanism and ideas zopangira soko mutoni kuna kuti Ministry of Trade kapena kuti boma lisango khazikika pa mabani koma likhazikike kupanga engage the relevant stakeholders. Solution ili yonse imene ngachitike kumusiya transporter mbuyo mudzapeza kuti ndi distributor ngapana sugar saku bega somwina akachoka ma warehouses komano katika chimwanjira transporter akapatsidwa akukhala ndi migwirizano yosiyana ndizijamva kuti ayi truck yasowa and the like chifanya kuti akasiya kwina pa mtengo wina kumakumana ndi customer wina ongohaka pa njira. So pambali pa njira zonse zimene akudona aziyika pakhale inclusiveness, inclusive approach and not ma directives. Ma directives amagwira ntchito pamene pakuoneka kuti diplomacy ikutenga nthawi. Komano in this case mwina tikoza kutamanga kuyika ma directive obana njira zina pamene ma distributors anu akesiti na ofuse. Chinanso chimene chimayimapo ndichonera kuti zikoza kukhala zona kuti kuli sabotage on the part of the distributors. Komano mukapeza kuti ma distributors aja they are experienced. Akala mmene mujamu for example timapanga track down my establishment after distributor. Tinapeza one of the companies ndiyakalekale as early as 1987. Inani company? Is it Salima? Simama. This one of the distributors, Simama, anama business 1987. That was the nthawi imene kunali mwina sola muyokoma imodzi. There is a Comforts. There is a price weight. Ataoneka ngati wanyuwaniko ndiye kuti ndiwa price weight. Kunapezeka makahalia awawa nda experience akhala akugulitsa sugar mmaboma onsewa mpaka napano akugulitsa sugar. Ndiye monga anafotokozera pamakhala ka season kena ndituona kuti zimbe zija sizikololedwa ngati zimbe sizikololedwa zikupukira kumene ndiye kuti sugar amene timakhala tikudya ngati dziko ndi sugar amene adayengedwa nthawi imene zimbe zimakololedwa. Zimbe zimakololedwa miyezi yokololedwa zimbe imayambira April, May, June kumapitawo. Ndiye nthawi zonse apakatipa apa timapulumukira sugar amene ma distributors kuphatikiza pa manufacturers adasunga ma warehouse. Ndiye amaona kuti panopo kwagulidwa kumwa kuti titulutse wina mu warehouse. Ndiye pamene azanga achamayina kuti kodi tikanena kuti sugar akachoka ku factory asamaime ma warehouse mwa distributors zipita direct ku shop. Mu nthawi imene timakhala kuti zimbe zathu zikupuka kumene sugar tidzamtengapo. Pamene kwambapetimena kuti mwina tisadiye mfulumira kupanga ziganizo zathu. Au nduna wa trade inu amene makoza sugar komanso inu amene magawa sugar kumpeleka madera amene machana ma distributors komanso amene manyamula sugar kuchoka ku factory kubweretsa ku warehouse ama distributors munenera mukhale ndi mkumano mupulumutse dziko. Kumene mudzaitananso atolankhani tikupemphani mudzapite akadzafuna samunga kuti piteko tikapita. Vuto likabwera m'Malawi muno si vuto la munthu mmodzi ndi vuto la dziko lonse. Izi ndi zochepa ndi chidule cha zimene tinayitanitsira mkumanowo. Choyambirira tikuvomera kuli mavuto a sugar. Chachiwiri tikuthokoza limene afotokozera makampani okoza sugar kunena kuti tsopano ayamba kukoza sugar amene. Komanso timafuna titulutse ganizo lonena kuti ma distributor a sugar akoza kutulutsa sugar kupanga export. Sizikhala choncho. Kupanga export sugar umayenera kutenga chiphaso cha Ministry of Trade. Ndiye ngati munthu wina tamuona akutulutsa sugar komano alibe chiphaso imeneyo si export, imeneyo ndi smuggling. So ife Amalawi amene tili mavenda
tipewe mchitidwe wa smuggling. Komanso akunduna tionetsetse kuna kuti tikupereka ma license kapena ziphaso zotulutsira shuga pokapo ngati taona kuti anu wake amene akuchisowaso dziko muno chawafikira pakhomo pawo. Mwanjira ina nkhani za shuga tikazilowetsa kwambiri ndale shuga yosapezeka. Chosolekera chathu kudandaulira makampani okoza shuga kuti tapanganika changu ngati panga mafunike kuonjezera mashini taonjezerani. Dziko la Malawi chiwerengero chikukula chaka ndi chaka. Shuga amene amadyedwa 1996 dziko mwathu momwe sangakwanire kudyetsa dziko lathu lero lino 2025. Kunali 6 million mu 1993, panopo tilipo at 22 million, which means ngakhale aboma sakulani magomo kupanga empower zimene mati kunambidwa Green Belt Initiative zimene zijazi tinayenera ndifuta khala ndi malo ambiri okozera shuga amene osati malo atatu okha kuti kunjalo kusalima ndi kudwangwa iya. Ngakhale mbali mwa mitsinje tinayo mitsinje imene sipa tinawo achina Shire kumene kuli nchalo kuja Shire sana tchone pa nchalo mpaka komwe kumene adafika kuti akatuluka ku Mozambique ndiwothekera kulima zimbe, ndipo zimbe zimene zitalitalima zambiri tipanga shuga wambiri tikhuta chola naye manu mpaka wina tizitulutsako. Ndiye kuti ndalama zakudya zizipezeka mdziko muno, ndalama zakudya zikapezeka mdziko muno ndiye kuti ngakhale mafuta ena tikumana nawo monga afedereza komanso kusowa kwa mafuta akhala kuti palibe. Mwachidule timatero kuti pavuto limene likubwera tikuyenera kukhala ndi positive mind, tisinthe kaganizidwe kathu. Blame game sibweretsa shuga. Olo titapeza mavuto kuti akutulutsa ndi yawo zimene sizopanga kuti shuga apezeke m'makomo athu mmene akusowa. We need to maximize production and control export and illegal vending ya malonda a shuga. Anena kale kunena kuti ifeso amabungwe amene tinapatsidwa mphamvu ndipo timayenda kuti ndife mawu kapena maso athu. Mabungwe ngati limene anena la CFT, Competition and Fair Trading, muli kutiko mmene shuga akupezeka mukupeza shuga mwakamuona shuga kumalomo mukupeza kuti anthu akugulitsa na shuga pa mtengo wa 6,000 mmalo mwaona kuti shuga uja ndi 3,200. Mukapeza munthu akugulitsa shuga wasalima shuga packet akuyigulitsa pa mtengo wa 5,000 pamene inuyo CFT Malawi Bureau of Standards muli pamenepo mukuyenera mukudziwa kuti shuga anene kugulitsa 2,900. Ndiye tikuna kuti we don't need more buzz. Sisi kufuna ziletso zambiri, tikufuna strong institutions, empowered institutions, empowered and penalize such vendors. Ngati salima shuga yana ku shuga ni 2,900 watt. Pasapezeka wino okusira pamene. Akapezeka wino okusira pamene. Titani. That's what we want. We need a way from government to say mugambeza munakukutsa shuga wasalima pantengo wakosa 2,900. Kanireni kamera police. Kanireni pakuti kamera makanani pakuti. Tikatero will be our own police, helping our own police in the sense of community policing for the better of our own nation. We have an example in Africa. You cannot easily export to Botswana without going through normal channels. Botswana is one of such examples. Even if I control pricing, yes. Mugapita maiko ena kali South Africa. Bread, anashika is one of the staple, almost the staple food. Mundu zangango zuka lero kampani wa bakery kulina mbele ya mlango kuweza bread. Sisi macheka akupata ndwa kwa kuna Malawi zanjukubira ngakali mangajeni nyane anafika ba 100,000 kulisa ndaya mtu. Mulimi maloba kukolola mulimo kutika uja ama kulisa chimangajaka chomwe 100,000 panopo tembo tikumugulira chimangajaka 50,000. So we need strong institutions to put strong control measures. Zimene zingapake benefit Amalawi osati kukinjira so kukinjira Amalawi. Siko mwambiri. Siko mwambiri. Ineso tufuna kungoekira koso demanga.
zina zonse zimene anzanga agamba inanso ayikiraponso ndemanga zawo. Koma chimene mungadziwe inuyo atolankhani ndi mumaso a dziko lino la Malawi. Lero kukwita naniku tikufuna kuti mutenge uthenga oyenerera umene mukawauze oyenererawo kuti amve. Tikufuna kuti mutenge uthenga umene tikukamba pano, musatenge zam'maluwa, koma mutenge zimene tikukamba pano kuti Amalawi ziwafikire. Sugar uyu kufikira siku la lero umene timabwera tagula 7,500. This packet of sugar tagula 7,500. Mapaketi awiri tapereka 15,000. Andi pamene tagula pamalo paja ponena kuti mupango imanaye musewu. Waimanaye musewu sugar uyu. Zimene zikuonesa kuti one ifeyo ngati Amalawi patoka timakhalanso osakondana, timakhalanso onongana tukatoka. Unoko ku Malawi kapena kumudzi timakhulupirira kapena timadalira sugar. Tikoza kukhala mwina opanda ufa, koma kupanga tea ndi kuthira sugar munthu akoza kukhala ndi moyo for 7 days. Kumudzi timadalira mchere ngati mmene uliku. Akangothira mundiwo sayang'ananso kuti kodi mafuta ali pati, zimakhala kuti pamenepo zaye. Ndiye tikufuna tinene ichi kunena kuti aku Ministry of Trade tikufuna tiyankhule ndi inuyo kuti mupeze solution yokhazikika yomveka bwino to the problems imene yatigwera. Chifukwa pali ena amangotengerapo advantage. Takhala tikuona kuti ngakhale mafuta agalimoto akasowa ndi kumasiya anthu mabizinesi awo amene amapanga kaya magulisa nsomba amasiya alesendo kukhala vendor ogulisa mafuta. Koma kuona kuti consequence kapena kuzovuta zimene angakumane nazo ndi kugulisa mafuta chisawawa kumakapezeka pa nyumba pawo pamene sipali pa filling station, zovuta zimene angapezane nazo ndizochuluka kuposera profit imene akuyang'ana. Ndiye timafuna ifeyo tipemphe kunena kuti for this packet of sugar tukakhala nyumba mwa mayanga kuzomba, tukakhala mwa agogo kandi kumulanje, alipo amene amapaka. Sikuti amakhala chonchi, alipo amene amapaka. Komanso packet ya sugar iyi kuti ikafikeso kulo areas kulut kweni ndekuti pali amene amatenga kumene kuchi, alipo amene amakhala ndi capital imene imakapangisa kuti sugar uyu akatengedwe kumene kuja akafike. Ndi amene tikuatchula pano pakuti ma distributors. So situation iyi kapena kuti mavuto awawa tikawatenga ndi kukhala ngati kuti finger pointing kuti no ukulakwitsa ndiwe zili ngati nyumba kuti muli mwana mtsikana mbewatenga pakati makolo osadziwa tisanapange ukwati mbe bambo azibwera ndikumangochita point ati mwana amene mayi kuti wapangisa ndiwe kuti mayiyo analiko kumene anali mwanayo, ukaona kuti simupeza solution to the problem. Tikuganiza kuti mukafukufuku wathu ifeyo ngati mbadwa zokuzidwa chifukwa ifeyo luso lathu timafufuza mdziko muno munabwera nkhani imene amanena kuti akuboma atenga 30 billion apita ku buchale apita akagulisa fertilizer ku buchale. Tinafufuza nkhani imene ijayo tinalifa amene tili pano. Andi tinabwera ndikukuwuzani kuti ndizabodza ngati alipo amene ali ndi mapepala abwera atichite challenge within 3 days ife tizabwera ndikupepesa ku mtundu wa Malawi, koma kufikira pano palibe amene anabwera ndikuchita challenge. So ife mukufufuza kwathu tikuona kuti pali gap yonena kuti we are not engaging the distributors amene tidapasa ma license chifukwa ineyo ngati
bile malata sindingangonyamuka pano ndikupita ku Ilovo ndikafika umene kuja ndikangwauza kuti ndipase shuga sizingatheke ngati ineyo panopa sizingatheke ndekuti I need to have license yochokera ku Ministry of Trade. Ndeti license imeneyo ndikuyeneso ndikhale ndi capital ndi anthu amene amakhala ndi capital wa ndi ma distributors amene amapasidwa mphamvu yotenga shuga kuja kumeneko ndikukafika naye kuma warehouse. Akachosa kuma warehouse atenga magalimoto ang'ono azipita nayo pa ma retailers amene amagulisa shuga. So if we come up here and say kuti ineyo as a minister ndatenga opanga shuga asalima shuga airovo ndikusiya ma key players ndikuti sitina solve problem pakufunika kuti ma distributors aja abwere chifukwa popasidwa license yawo ndikuti anapasidwa malamulo kuti muzikapanga isi ndekuti tikawasiya awawa ndekuti tikusegula gap yonena kuti pakhalebe kusowa kwa zinthu chifukwa iwo aja ndalama ndizawo zimene amakalkulira shugayo chifukwa awa ailovo asalima shuga akodikira kuti agulidwe ndi ma distributors. So ma distributors ndi amatenga ndikupita sopano kuma warehouse ndikukakhala muona kuti mitengo tipanga bwanji ndikumafika paja kunena kutoke tikugulisa pa mtengo tukagulisa ndani tukagulisa awo de shuga uyu akupezeka mu grocery ya wina wake amene ali ndi grocery yake akugulisa mchere akugulisa madzi akugulisa chani ndelero tikabwera ndikunena kuti ayi koma shugayo yekhayo ukatenge license kapena ukhale license kuti ugulise shuga ndekuti zipezekaso kunena kuti shugayo ngakhala kuti ailovo akugulitsa ndekuti sakafikabe pa market chifukwa ngati ine ndikhala pa license ndepanafunika kuti papezeke njira yabwino yothetsera vuto limeneli tibwereze tikuti tu papezeke njira yobweresa ma players onse pamodzi. Ife tikufuna tiaone ma distributors amene apadziwawo amene ali marecords kuti ailovo asalima shuga akudziwa kuti ma distributors awo ndi awo kodi achinasimama ndi amachita supply fe tikujala amene shuga wandani izitu wa ilovo izitu wa shuga wa salima shuga kodi akaforce amachita distribute shuga wandani kodi ndwa ilovo kodi ndwa salima shuga kodi ngati akalalia amachita distribute shuga wandani onse aja marecords amene wali nawo they should come together alimuze dziko. Okay, ma solution amene tikubwera apa tonse tikusayinira sititenga shuga for mwina a month asakupita kunja tikhala a month asakupita kunja kapena ayi kunjako tizipitisa shuga yekayeka amene ali mu 50 kgs koma shuga amene ali 1 kg simukampeza ali kunja pakhale commitment ndekuti tikhala tili kupeza solution yabwino. Koma tikanena kuti ayi tikupasani asilikali amenewo azichita mani galimotoyo from the factory kukafika ku shop timukhulupirira bwanji silikali kuti cannot be corrupted chifukwa anthu amapezeka kuti akubera mayeso koma pali vigilante anthu amabera mayeso pali silikali ali pomwepo ndiye timukhulupirira bwanji uyu kuti cannot be corrupted by the and American distributors because they have money and they can give them like ndalama ase gona utisiye zimene feli kupaka agona ni ndalama we never know. So there is no way tingamangobwera ndi mabani awa akoza kukokhala ukobwere sabe kuchuluka kwa vuto limeneli ndibwereze kunena kuti this packet of sugar tagula lero mene timabwera pa 7,500 ndekuti ena afika pogulisa 8,000 ena ndekuti agulisa 10,000 kusonyeza kuti patebo maofisi boardroom we can say aya tapeleka bani everything is okay koma background is not okay. It's not okay. Ndetu kufuna tikuze kunduna kunena kuti zukani
tiupompano tikuoneni muli ndi ma distributors iwo, musakhale adani ama distributors. Ma distributors tinenechi inuyo mulipo ndipo musakhalapo. Monga ena anena kuti ena akhala mu industry imeneyi since 1987 osapanga business ina iliyonse, business yawo ndiyo ya sugar. Ngati akupanga ka business ena ndekuti akungonjezera, koma business yawo ndi ya sugar over 40 years. Ndekuti ngakhale Kamuzu alipo anali ma distributors, ngakhale Bakiri Muluzi alipo anali ma distributors, ngakhale Joyce Banda alipo, Bingwa Mutalika alipo, kuzabwera Peter Mutalika, pano kuli Dr. Lazarus kusonyeza kuti iwo adakali ma distributors ali ndi experience yamene amathanirana ndi mavuto. Ndekuti kulupira kuti experience manager akakaiunikira limodzi ndi a ministry ithandizira. Kwina konseko oziwa kulemba inulembani enu atulankhani mwauze kuti ifeyo munthu umene wagona pano ndionena kuti asasiye anthu ena mbuyo. Chifukwa ma transporters yo ali ndi mavuto awo, nawonso ma distributors ali ndi mavuto awo. Distributor akakatenga uku ndekuti akuyangana transporter, transporter akuyangana drama kwa distributor, ndeti kumuuza kuti ukangotenga chitruck chija watenga sugar chikuyenda chimene chapaka chikafike ku shop. Ndekuti kumene kuja chigalimoto chinaso chili kumene chikuyima 3-4 days asanatsitse asanatsitse fertilizer. Ndekuti transporter akuchajabe galimoto yake ili ndi distributor akudikirabe ndalama. Ndekuti sugar ujabeso anani akwera. Pamene kutakhala kuja kunena kuti apeza solution limodzi kunena kuti malamulo athu amene tayika ndi awa. Mukafika ku warehouse asatenge ka 2-3 days musanamutenge mu shop musapezeke kuti mukhale mupanda sugar. Komanso amene amagula sugar iyi musaiwale ndi amene tikufuna vote yake pa 16 September. Amene amagula sugar 1 kg amagula ndi amene tikumufunayo. Then kanena kuti ngani yonena kuti mwina ngatitu inuyo ma distributors mukwisira ntchito ndi anthu andale kuti mwina boma lioneke lolephera mukuzionongaso nokha chifukwa ndi business iso ionongeka chifukwa ndekuti amene akusafalapo ndi amene ali pavuto lalikulu kwambiri. So ife tikuganiza kuti kupezeka kwa sugar pa market kuti mu shop ina yonse alimo, mashopu ena lonse m'midzimu alimo, sizingatheke kuti munthu olotakhala osaganiza kuti uzikagulaso sugayo ndikumakanena kuti ukamugulisa pa 7,000. Ife timaganiza kunena kuti anduna auza apolisiwo kuti ngati mene tapangira tikupita tukafika pa yado pa sugar izi ka 75 mokondwera kwambiri amange munthu ameneyo ndekuti mawa wina sadzapanga. Koma tikalimbana ndi kuti tilimbane ma distributors, ma transporters, anthu okopanga fuje ni sugayo ndekuti ndi nkhondo ya mwamba anthu apasi akutani akusafala. Ife tikuona kunena kuti kupanga kwa malamulo limodzi ndi kugwirizana kuti kunyengo iyi pamene asalima sugar ailovo akupangabe sugayo, koma munyengo iyi tikuvomerezana nazo kuti sitikutumizanso sugar kunja. Ndipo maboda mose mukhale kuti mwatsekedwa ndekuti corruption ija isamachitikeso mene momwe zikoza kutithandizira. Nde ife tili pano tibwereze kuti tikunena kuti pakhale engagement kugwirizana kokwanira kuti solution yomveka bwino yodziwika, osati yokapinja vendor, osati yokapinja transporter, osati yokapinja ma warehouse, osati yokapinja ma conditions omwewo amene mudapereka kuti munthu akhale distributor akwena kuti akhale ndi warehouse. Chifukwa chani manena kuti akhale distributor akhale ndi warehouse? Lero mukanena kuti warehouse yosafunikira because there is this problem. No, here is the present solution yenyewe imene itifikise kumapendo at the end of the day. Imene tikufuna munthu aliyense wakumuzi aliyense akhale kuti this commodity akuipeza musakufikira pa mtengo oyenerera. Andale mumakonda kufuna kugwiritsa ntchito ndale pa zinthu zonena kuti zimene zilizofunikira pa moyo wanu.
kuti akangosowa shuga choncho ndekumayira kutuma azimayi mpaka 30-40 papatsangalapo kumuona azimayi uyu ngakhale shuga yatakhala kupezeka sakati ukagula paketi of shuga mpaka papasangalapo akagule pano madzulo usiku kwaona anyamwa ife tikufuna tinene kuti tikakwapeza anthu amene atenga shuga uja bando ainyamula itwa mutu tizilanda shuga ameneyoyo tizikakusana uko kuti chipata toba tikukula shugayo pamtengo wa 7,500 pamtengo wa 8,000 chifukwa akugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale wapasandalama pitani mukagulepo shuga kuti tikukose kuja basi azikapezeka pa market iwo ajazilepa pa Facebook page pawo taona ni crisis leadership yaletera ifeyo atatuma omwewo atatenga drama ili kwapasi munthu uyo paeka kumuuza kuti pita ukagule shuga apita akagula shuga oyesa ndipase shuga 1,100 kwacha ndipase shuga 100 kwacha koma tifoti pali crisis akupeza drama kutokera kwa wandali akuti apite akagule bando ya shuga ndeti kunena kuti chepesani zimenezi voti sikupezeka kuti zinthu zisowe pa market sikuchita sabotage winner. What is about many way ungamuitie conviction kuevota kuti akakupotea simene yomba chita msimayi kuembekezera ngati mimba make simukugunda ama yembekeza chosa tamini ndio kufa pamene mukamakali kugunda ndipo kama yembekezera kudereka timjamoyo so inoyo azipani ngati simukupanga makampeni ngati simukupanga mastrategy okwenera zanu kuti mukawine zisanko musaganizire kuti mukabwera kupanga kali okuzana ndi kusowa kwa sugar kusowa kwa mafuta ndikuti mutenga kukhala advantage mukusinamiza what if amene alipoyo akakonza mafuta onsewo ndikusakapezeka mukapeza yani konene what if sikomkwambia muna niongezee nena George sindipita ina konsekwa bidako koma vuto la kusowa kwa shuga kumpusa wina aliyense moyo wake mumva kuti ndi chinthu chokweteka kwambiri timayembekezera nyumba yoyambirira anthu amene amapita ku office akakonzekera bwinobwino kuchipinda kwawo akafika pa tebulo pa table pacho akamatiya azipita ku ntchito nepali munthu osauka amene amakhala ku muzi mtengo umene anena pano wa 7,000 kuti ayipeze 7,000 panopo munthu amene ujayo akumva kupweteka kopi nde pakiti ya shuga ngati iyi ikakhale pa mtengo wa 7,000 ndekuti munthu osauka uja sili kumuthandiza ndekuti ife Amalawi tikuvulazana tokatoka kupempha kale kwina kusiti kuswekeraso ndithokoze inatolangani ndechotengera cha Amalawi kuti izizi apeza ku anthu ena ali m'maofesi akukhala m'maofesi kumangopamba ziganizo koma kusinda kwazi sakusita anena zileso zosiyana maofesi zileso zizaza koma zopanda thandauza mwina zikamabwera zilesozo zizibwera thanzo lake logwirika kuti Amalawi akamba kuti yakwakhazikitsidwa ichi aziona kuti chinthu ichi kuti chikupita ndi chinthu kusintha kulipo ndipemphe kwa anzanga Amalawi anzanga amene tikulikonda dziko lathu titenge mbali ina iliyonse pano kuti kukamba za shuga koma titikatoni mavuto azinthu si shuga ikali iniyo muone kunena kuti kodi fuel wakakosowa mziku kumakhala mavuto shuga kutani fuel amathandiza mbali zonse kuchipatala kuti amafunikira chimodzimodzi shuga munthu wodwala kuchipatala wadwalika amdikira khala amafunika shuga akakosowa ndikuti basi mchere umene ndi zinthu zokhazoka zimene kukamidwa pano zili zofunikira mdziko linono ndiye tikumadakulisika kunena kuti zinthu zimene zijazo zikumasowa mwina imatolangani mutithandizire mutifufuzire kunena kuti kodi kumene tikuchokera nkumene tikupita tikulowera kuti shuga imene tachokera
amaenda bwanji zimakala bwanji kuti lero zifike pati zifike mali zafika kwa zizi zafika kusala kusauzana amsanga makali kwanzere washuka tikakale kwanzere wachimanga tikakale kwanzere washuka tikakale kwanzere so kujipagalaso kunzerezi kumwe zosa kuingia ndiye dikembe kwa tithandiza tithandizeni ikananu kukulira wawa kundeti kuba akamba malala kunena kuti akumba tukubwereka ndi amene wakuna pa 16 September akakale panzi okota ndi amene utiyedi athandizeni zikumungwamii ndikufuna chisewu kwa amene akutengera advantage panyero lene chino yosowa shukayo kuti chonde isalowese ndani tiyeni tithandizane shuga apezeke pasika sizoona kuti munthu shuga imwe ukagula 2700 ukapite lero ukapeza kuti ukugula shuga 7500 sizoona ndipo saliyesa amene angakwanitse mtengo ndipempheso kwa amene ma distributors kuti chonde tiyeni tilikonde dzikoli komanso dakonde anthu ngati pali anthu ena ake amene akutinamiza kuti tatiyeni shuga chipake mwakuti cholinga wina wake yafutike si munthu chocho tikafika hapa ndipo mapeto pa pressure yathu ngati pali funika pena poti alongosoledwe so panopo handing over back to you anzathu tulangani. Thank you very much for such exclusive. Nina musa nabwere tingothokozeratu nina mwayo thokoza sitikala naoso tikakuthokozeni anzathu atulankani ndiziko mukwambiri kuti munabwera mutamba kuitana last week mwezi naita naso munabweranso kusatopa kwanu zikuoneka kunena kuti simunangobwera kuti ifa chakuti ntchito yasowa kutulankani bwera koma munabwera ifa chakuti tsekole you are trying to save the country munthawi imene dziko lili kukufuna mochuluka ndikathokozenso makosana anzanga amene tili kuno tonse imvani ndithu kuthokoza kuti pamene pakuoneka kuti sipali bwino amalawi sangathe kukuwa tiyeni tikuwe kuti akumvawo amve kuti mwina malawi ili kukhala komera tonse mmene tonse tikuyembekezera kuti atsogoleri athu amafuna malawi okomera tonsefe ziko mukwambiri. Ziko mukwambiri apapa tu aliyesonga bwino lomwe mmene afotokozera kwa kutsogolo Malawi, Camera.